hta, dai ni anhte Karai Kasang man e nawku daw jau sit shang sa wa ai ten hta, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe rau sha kalang bai jawm woi myit mang let, wenyi n-gup n-tsam woi la na, hkying ten hpe lu la majaw, shawng nnan sharin shadan nga ai, jai lang nga ai, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai hku re ai law. Rai yang, dai ni gaw anhte yawng ndai hpang maka la hte nan Bible Sunday nga i, Chyum laika nhtoi masat laban rai nga ai hte maren, Chyum laika, dai ni kamsham ai kashu kasha anhte langai hkrai a matu, Chyum laika gaw ahkyak dik ai, manu dan dik ai laika rai nga ai. Ndai Chyum laika, ya anhte lata kaw du nga ai, anhte hti nga ai, lang nga ai, ndai Chyum laika gaw, shi a, nye gaw tattan na ye, shaning 3000 jan sai ye, kau gaw hkrak gaw 3500, kau gaw 4000 ram bai rai wa sai nga dai hku tsun ai. Hpa mi dai rai, shaning law law grai na sai laika buk re ai ye. Karai Kasang Wenyi shung da ya ai hte ka da ai laika, ndai laika hpe ka ai gaw ye, masha marai 40 daram re ai, nga na chye lu ai. Ndai marai 40 daram gaw ye, shara mi kaw majaw nna ye, anhte rung sa zawn zawn nna, sa dung hkra nna, kai nang dai kau ngai, ndai ka na nang dai daw kau nna, jawm bawng nna, jahkrup ni nna, ka ai n re ai ye. Ndai marai 40 daram gaw, nga shara n bung ai, aten ladaw mi ahkying aten ni n bung ai, ndai zawn e lapran gaw e ka da ai, rai timung, bai gun chyum dat ai shaloi, shanhte a yaw shada lam, Karai Kasang shanhte hpe tsun yu ga, Karai Kasang a tsawra myit hpe, Karai Kasang anhte shinggyim masha ni hpe gara hku na tsawra ai, gara hku hkye la ai lam, ngu ai lam mahkra gaw, langai kaw sha hkyawm rai nga ye, shara n bung ai, masha n bung ai, aten n bung ai shaloi ka ai rai timung, bung ai lam gaw, Karai Kasang dai ni anhte hpe de ram tsawra ai, mu shadan ai, ngu ai lam hpe mu mada lu nga hku re ai. Ndai Chyum laika hpe da, hka tura, ndai yi sit zawn zawn e, mai jen kaw rang na du jen dat ai shaloi da, mahkra mahkra pru mat ai shaloi, ndai jen ai, ndai ntsa gaw hpa baw sha ngam ai i ngu shaloi gaw, tsawra myit ngu sha ngam ai re ai da. Tsun mayu ga ai ni, mungkan shinggyim masha ni hpe Karai Kasang shi hkan da na shi grai tsawra shinggyim masha ni re ai. Rai timung, shi ra sharawng ai hku n re ai sha, n da mat wa ai, shi hte daw hka mat wa ai, asak hkrung lam de hkawm sa mat wa ai ni anhte re ai. Rai timung, Karai Kasang shi tsawra ai majaw, anhte hpe bai hkye la ai, magam bungli ni galaw ai, shi gade ram tsawra na manu shadan ai ngu ai lam hpe, dai ni ndai Chyum laika kaw e mu mada lu nga ai re ai, shi tsun da nga ai, matsun da nga ai re ai. Rai yang, ndai Chyum laika hpe dai ni anhte hti ai shaloi, kau gaw shani shagu ya Chyum laika, shani shagu Chyum laika hti ai ni ta sharawt nga jang, sharawt ni nga na re. Ya ndai lapran kau gaw, ting hta e, dai na de Chyum laika chyat shagrai shangjawng lamang nga ai re majaw, ye, shawoi ni n hti ni ndai lamang na hti taw ni nga ai, ni mana mana sha ja ji na hti ni mu nga na re. Chyum laika hpe, mungga kaw na Karai Kasang tsun da gaw, ndai Chyum laika kaw na tsun da gaw, Chyum laika hpe galoi mung shani shagu hti na matu, myit aru lu na matu, tsun da lam nga ai, ye. Dai ni anhte gaw Chyum laika hpe kalang lang gaw, hti ya majaw, hti ai, Hkristan ni Chyum laika n hti yang n mai ta, akyu hpyi ai gaw, anhte hku na Karai Kasang hpe ga shaga ai re ai, Chyum laika hti ai gaw, Karai Kasang hku na anhte hpe ga shaga ai re ai, Karai Kasang a nsen na mayu yang, Karai Kasang ngai hpe hpa baw tsun ai hpe chye mayu rai yang gaw, Chyum laika hti ra ai, nga na ye, hti ai ni mu nga na ye, lama ma hkrit di na, i, hti ra ai ni mu nga na, gara hku mi rai yang rai ye, hti ai hkrak dik rai sai. Rai timung, ndai hti ai shaloi, anhte a myit masin hpe hkyen ra ai ye, Karai Kasang hpe nan tam mayu ai myit ye, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai myit hte hti ai shaloi, Karai Kasang a Chyoi Pra Wenyi gaw anhte hpe grau na jahkawn jahkrang ai, hpaw madun dan ai, ndai Chyum laika hku na anhte hpe ga shaga lam rai nga ai. Kau kau gaw tsun ai ni, Karai Kasang ngai hpe ga shaga ai nga, shi Chyum laika mung n hti lu, n hti ting Karai Kasang shi hpe ga shaga nga na rai n tai nga na pai ye, myihtoi ga law hpa law nga na hte tsun wa ai, yup mang hkan de ye hpa mi gade mi tsun ai n rai tim Karai Kasang ga shaga ai bai nga mu ni. Chyum laika mi n hti wa, Karai Kasang ga shaga nga mahpyin ai ngu i, n mai byin ai. Chyum laika hti ai nan Karai Kasang anhte hpe ga shaga taw re ai. Chyum laika mi n hti Karai Kasang ngai hpe ga shaga na, ndai hku tsun shangun ai, ndai hku galaw shangun ai, Karai Kasang a nsen na ai nga, yup dam dam ai she re ai. Tsun yu ga, dai ni Chyum laika hti ai mung na Karai Kasang anhte hpe shaga ai, Karai Kasang a nsen ndai kaw nga ai, Karai Kasang anhte hpe hpa baw tsun nga ai hpe chye mu yang, Karai Kasang a mungga Chyum laika hpe hti ra ai. Nkau kau ga tsun ai ni, Chyum laika gaw hkrak ai le, rai timung, hti Hti gaw hti rai timung, lu hkan galaw yang gaw, lachyum myit n nga ai i, lachyum n nga ai majaw hti yang laga sha re ai koi, nga na, myit ai ni nga na, tsun ai ni nga na, hpa hku mi re, hpa lam hku mi re re, hti u, hti ai shaloi, Karai Kasang amu magam bungli galaw wa ai lam hkam la lu na re ai i. Chyum laika hti na, tatut hkan sa lam n nga yang, hpa baw de bung ai i nga ngai kalang ma tsun da sai de i. Ndai lusha seng gaw, munu muna hkrap ai lusha seng gaw sa du nna, mi yu sa hti la ai, ndai lusha gaw hpa baw lawm ai, hpa baw lawm ai, ndai lusha gaw grai mu na zawn re law, grai hkrap ai, grai hpu ai, nga tsun na, sha gaw n sha yu na bai wa mu de de bung ai, nga ni. Ya Chyum laika hpe hti shaloi she, ndai Chyum laika gaw hpa baw tsun na, gara hku namchyim rawng ai ngu hpe, anhte hti na hkan sa shaloi she, ndai ya Chyum laika ga sadi ni, Chyum laika gaw tsun da ai lam ni, anhte langai hkrai asak hkrung lam hta dik duk wa lam nga ai, kalang mi ngai tsun da sai. Machyi masha langai, i, sara wun gaw sa madun nna, sara wun gaw tsun ai, "O, nang gaw ndai ana nga ai, ndai ana nga ai, ndai ana nga ai, gara hku si la ra, hpa hku si sha ra," ngu na matsun dat ai. Rai timung, nang si n sha ai, si n hkam la ai rai yang, dai ana galoi n mat ai. Rai timung, mungga hpe anhte hti gaw hti ai, hti ga hkra hti ai, hpa ni rai hti sai. Rai timung, mungga gaw tsun da ai lam hpe, anhte a asak hkrung lam hta tatut hkrang shapraw na, galaw lam n nga shaloi, mayat tsi sara wun gaw, sa madun di na ana gaw chye la ai rai timung, n si la ai masha de bung wa ai hku re ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe sha hti na matu hkrit ai shaloi, kalang na matu dai hku sha n re ai. Anhte ndai mungga hpe hkan nang hkan sa na, Karai Kasang jaw mayu ai chyeju si ni wunli kumhpa ni hpe hkam la lu na matu mung rai nga ai. Ndai mungga gaw tsun da ai lam ni, law malawng e, sagan ga, tsa lam 90 ram n ga, mungkan ga ntsa nga ai ahkying ten nga law laman hta anhte hkam la lu na chyeju akyu ara ni a matu tsun da ai lam re ai. Hkan nang hkan sa madat mara shaloi, anhte hkam la lu na matu, anhte nga ngwi nga pyaw na matu, anhte shaman chyeju lu na matu tsun da ai lam re ai. Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai re ai majaw, htani htana asak hpe gaw lu la sai, dai gaw nang anhte galaw la na n re ai. Chyeju san san ni sha hkam la lu sai. Rai timung, matut na ndai gaw tsun da ai matsun ni, lam ni hpe hkan nang hkan sa shaloi, Karai Kasang kaw na chyeju ni gaw anhte naw hkrung nga ai ahkying ten hta hkam la lu na lam ni re hpe, n-ga gaw tsun matsun da nga ai, lam madun da nga ai re ai. Dai Yawshu laika daw kaba 1 kaji 8 hta, ndai tara laika hpe na nten hta na dawm mai na n rai, dai hta ka da mada mahkra nang hkan nang lu n ga, dai hpe shani shana hti aru yu nga u, dai rai jang, nang maw ai lam byin lu nna, nang myit ai kaw du na ra ai, nga Yawshu hpe Karai Kasang a mungga du ai. Dai ni anhte myit ai gaw grai byin mayu, grai galaw mayu, wora mung myit, ndai mung myit, wora mung galaw mayu, ndai mung galaw mayu, tinang maw ai lam, tinang galaw mayu, awng dang ai lam grai ra ai. Rai timung, mungga gaw asan ga tsun da, Karai Kasang a ndai tara laika mungga hpe na nten kaw na hkum dawm kau i, galoi mung dai hpe hti na myit aru yu nga u i, hkan nang hkan sa u, dai rai jang she, nang maw ai lam byin na, nang myit ai kaw du na re ai, nga na, mungga gaw asan sha tsun da ai. Kalang wa, i, Karai Kasang e, ngai hpe hpa na dai kun byin shangun ai kun i, ngai hpyi da mung grai na sai, hpa na ngai hpe ndai zawn n hkam la shangun ai kun, Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni grau na matsan rai, ningsan na i, nam si nan rai nga ni, Karai Kasang a kashu kasha ni na grau sawng ai zawn zawn e. Rai timung, kalang lang anhte asak hkrung lam bai myit yu, nang ngai le, nye asak hkrung lam, na asak hkrung bai myit yu shaloi, Karai Kasang gaw masu ai Karai Kasang gaw n re i, ga sadi grin ai Karai Kasang ma re ai, mungga gaw asan gaw tsun da, rai timung, anhte wa, n lu hkam nga gaw, n lu hkam nga gaw, n lu le, hkum sa nyaw sa le, nga tsun ga, tsun ga nga ye, hkum sa put taw sa le, tsun ai hku ma de n lu hkam galaw yang, ndai lam hkam la lu ai ni Karai Kasang e chyeju ba la sai, ngu tsun ai gaw rai ra gaw na ai. Madat mara hkan nang hkan sa shaloi, Karai Kasang gaw jaw na, galaw ya na, ngu ai hkrap gaw, Karai Kasang gaw ga sadi grin ai Karai Kasang rai nna, n jaw na lam n nga, n shabyin ya na lam hpa n nga ai. Ya Israela amyu masha ni, Chyum laika hpe n dai hti ai le, Yuda amyu masha ni, Ju masha ni, kaji ai kaw na kawa ni shanhte hpe ndai tara laika e ndai manga hpe, kaba she loi hkra nna shanhte, galoi mung gara de na, tu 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 lu hti ai. Ndai zawn hkan hti ai, hkan nang ai ni a asak hkrung lam hpe yu yang e, dai gaw moi hta shi gaw ya na prat dai hkum dai galaw taw sa gaw e. Chyum laika hti nga di mi naw gaw, hpung gaw yu ai ndai atsawm, Chyum laika buk gaw hti ngu grai sha pa wa sai ni. Ani ndai Yuda amyu masha ni Chyum laika hpe ya ahkying ten de mung grai naw hti ai. Kaji kaw na Chyum laika hpe dai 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 ngu hti na, ndai shakawn kungdawn laika ni ndai ngu gaw, shanhte a matu mahkawn shakawn ai lam, shanhte a matu gaw yawng noi da, noi ngu gaw, galoi mung gara de nta tsun na, mai tsun ai. Anhte gaw, tup laika shagai shingdawng ai hte tsawm lu ra hti da, bat ni lam nga yang bai malap kau, bai ma masai, ting galoi mung na man ai lam gaw lu ai. Dai hpe daw kaji gade, daw kaba gade nga jang, i, dai ni hpring hprang bai nga ma i, na, ngai sha ngai mung le, tsun nga ngai, mungga hpe hti hka ja ai ngu gaw, ya, mungga hkyen na shaloi grau hti re, kaba de ngai ram hti re gaw, tsun nga mungga hkyen sa nga yang, ya de gaw, Jinghpaw jawng bai, galaw ra nga kyin le i, Jinghpaw jawng na matu hkyen na gaw, amyu mi nang, Chyum laika shagai shingdawng na hkyin wa sha, mungga ang ai hpe wa, hi ngai mungga ang ai de, n lu hkyen taw, dai hte, mana mung hkying hkawng lam du ga daw, hti dai hpe, tsun mayu wa, ngai wa shani shana ndai zawn na wa, ja ji ja nga nna, mungga hkyen na ai ten shaloi na zawn, hti ai rai yang, Karai Kasang ngai hpe gara hku lak lai, kaning re ni, chyeju mi jaw na, gara hku mahkyen ni manga, ting ngai daram n hti ai. Shani mi, aw, lani mi hti ra nga ting, hti mi ye, bai ngai hpawng hti mi na, aw, rai sai. Ai ting ya ndai mungga hkyen na shaloi na, wora daw kaji kaba lam, ga shaka dingsa lam dat, ga shaka ningna lam dat, ga shaka ningna gara hku tsun da, gara hku, ndai hpe gara gaw gara hku tsun da, ngai myen gaw hti dat yu dai hku na, dai ram la malau ai na, i, Karai Kasang man e, wala, chye mayu myit hte, hti ai, shani shagu n nga ai. Ngai magam gun na sha ni chyawm hti kun nga chye ai. Tsun mayu gaw, ndai zawn hti ai, hkan ja ai shaloi, Karai Kasang a lak lai ai chyeju ni, anhte langai hkrai gaw nga ai, tawn da ya ai re ai. Dai ni, mungga hpe hti na matu, hkan nang na matu, Chyum laika wa asan hta n tsun da nga, ya sha hti mat wa sai Yawshu laika hta, nang myit ai kaw du na matu, nang maw ai lam galaw na matu, lu du na matu, shi a mungga hpe galoi mung myit aru yu nna, hti nga u, hkan nang u, galoi mung kat kau nga, mungga wa ni hpe tsun da nga re ai. Ai bai nan dai, Yaku daw kaba 1 kaji 22 hta, nanhte gaw tinang hkum hpe n hkyen kau myit ga, dai mungga hpe ana yu ai ni sha n rai, dai hpe hkan galaw ai nan atai nga mu. Mungga hpe na ai, hti ai, hkan galaw ra ai da. Majoi, nang n hkan galaw jang, na hkum nang masu taw ai re, Karai Kasang a man e masu taw ai re ai, nga na, Chyum laika tsun da nga ai. Chyum laika hta e, tsawra ra ai, lawm ai, hti ai, chye ai, tsawra ra ai, nga Chyum laika lawm ai lai. Tatut hta lu tsawra ai nga. Kau kau lu tsawra ai, yawng yawng hpe gaw na lu tsawra na ma e, Yesu gaw n rai. Mara dat ya ra ai, Chyum laika lawm ai le, tatut gaw dat ya ai, n dat ya ai, i. Akyu hpyi ra re lu, Chyum laika tsun da, re le. Lani mi masum lang sha pyi akyu hpyi ra ai, i. Masha, Chyum laika lawm ai kaji wa ni gaw, lani mi masum lang akyu hpyi ni nga, dan jawng ai ma, lani mi masum lang hpyi na re. Dai ting tatut hta gaw, n lu hkrang shapraw ma ai. Ndai zawn e, Chyum laika tsun da lam hpe tatut anhte asak hkrung lam hta, bai galaw lam hta, hkan nang hkan sa lam hta gaw, nang ngai anhte yawng gaw grai naw gawng kya ni rai nga ga ai gaw, hkan nang hkan sa shaloi, Karai Kasang tsun da ai chyeju ni gaw hkam la lu na lam, mungga hta tsun da nga ai re ai. Yaku daw kaba 23 le 24 hta gaw, dai mungga hpe na la nhtawm, n hkan galaw ai wa kadai mung tinang a hkumhkrang myi man hte jam na hta e yu yu ai wa hte bung nga ai. Shi gaw tinang hkum hpe yu yu nna sa wa nhtawm, shi a gawng shingyan a shingna hpe shaloi jang malap mali kau wu ai. Anhte pat yu sai, pat yu shaloi, ya anhte, nawku sa shaloi pat yu jang, gara gaw myit gat law le, gara nga myit kawng su gaw gyeng taw, gara wa law taw ai, e, gara gaw hpa baw byin taw, yu ngut ai hpang, sharai ra hpe sharai kau ra. Dai n sharai ai sha, yu na, aw, wora gaw n gyeng taw, wora gaw myit gat bai law taw, wora gaw, e, nten su bai n gyeng taw, dai hpan ra na hpu mat wa. Dai hku n re ai, anhte gaw yu ai hte gaw, n sawng taw mu jang gaw, kalang ta anhte sharai kau ai, byin kau ai. Dai hte maren, Chyum laika mung dai ni anhte a pat rai nga, anhte a asak hkrung lam hpe htawng dun taw ai. Yu ai hti ai shaloi, ngai gaw hpa baw ra nga ai, ngu ai hpe, Chyum laika mungga na ai hte, hti la ai hte, sharai kau ra ai, shaprai, n sawm ai kyang dai ni hpe shaprai kau ra ai, la kau ra ai. Ndai n rai yang gaw, da, ya ndai Yaku tsun da hta, pat hpe yu nna, kalang ta, i, tinang myi man hpe malap kau na bai, hkum gawng shingyan hpe malap kau na mat wa de ngu ai. Ndai pat gaw nang hpe tsawm ai, n tsawm ai, gara gaw pe taw ai, n pe taw ngu hpe sha htawng madun ya wu ai. Ndai pat gaw, na myi man gaw dai kap nga lu nna, pat wa sa kasut ya gaw n re ai. Tinang tinang ya kasut la, tinang tinang ya sharai la gaw re ai. Ya Chyum laika mung, anhte asak hkrung lam hpe, nang gaw ndai kaw ra nga ai, ndai hku hkan galaw nna htawng madun ai tsun dan ai lam sha re ai. Anhte gaw tatut hkan galaw ra, dai shaloi she, akyu hkam la lu na, rai nga ai re ai. Rai nna, Yaku daw ba 1 kaji 25 hta matut na tsun da gaw, anhte hpe shalawt la lu ai hkum tsup re ai tara hpe, tara hta azi yu nga nna, shing rai anga nga ai wa chyawm gaw, na la nhtawm malap mali kau ai wa n rai, magam shachyen ai wa a tai nga ai majaw, dai wa gaw shi hkan galaw ai bungli ni hta awng wa na ra ai, nga na, ndai gaw kalang bai tsun da. Ya Yawshu gaw mung tsun da sa dai me, ya Yaku laika gaw mung, hkan galaw na, ndai laika hpe e, Chyum laika hpe hkan nang hkan sa nna i, malap mali n re sha hkan nang hkan sa shaloi da, anhte galaw ai bungli ni hta e awng dang ai lam hpe lu la nga re ai, nga na, mungga gaw tsun da nga re ai. Bai majaw na, Shakawn Kungdawn 119 kaji 5 hta, na a mungga nye a lagaw a pyengdin hte nye a hkrunlam a nhtoi rai nga ai, nga ndai wa anhte rai, galoi mung, Shakawn Kungdawn laika ndai gaw grai na ga ai, Chyum laika anhte grai hti ai, mungga Chyum laika re ai. Nang ngai anhte langai hkrai sak hkrunlam, hpani hpa byin na, ya matut bai hkawm sa wa na hkrunlam hta, hpa baw nga na, kaning re ju shingna ni, kaning re pat shingdang da ni nga na, anhte n chye ai. Dai majaw, mungga ninghtoi hpe lang na hkawm sa ai shaloi, anhte hpe ahtu kataw shangun ai ni mu nna lu yen kau ai. Anhte hpe lut kau shangun ai, daw di hkrat shangun ai hkun, ndai ahku i ndai hpa baw taw, nhkun, i jumbaw ga, nhkun kaba ni nga na, ndai ni hpe ndai mungga nhtoi lang nna, nan let hkawm sa shaloi, lu koi yen kau ai, ye. Anhte hpe achyaw machyi shangun ai ju shingna ni nga taw rai yang, ndai mungga nhtoi lang na hkawm sa wa ai ten hta, dai hpe mu ai majaw, lu koi kau ai shaloi, anhte gaw machyi shangun ai lam ni, anyawk shangun ai lam ni, n hkrum n hkra ai sha hkawm sa lu na re ai, ye. Chyum laika hta ndai Yawshu a laika hpe yu wa re shaloi yen, Israela amyu masha ni hpe, ndai Hkanan mung de Mawshe hku na woi awn let, Egutu mung kaw na i mayam hku na woi wa let na, Hkanan mung de woi shang wa sai. Woi shang wa ai tinang ndai, du wa na mahka kaw i, mahka kaw she, Israela amyu masha ni dai kaw i, bu jawm taw la, ya ndai zawn re na, Hkanan de e, kyin yu sa yu ai, dai shaloi bai wa ni wa tsun dan gaw, ndai Hkanan ai masha ni ngu na gaw, manu mana re, galu kaba atsam rawng ai, n-gun rawng ai, shanhte a mare bunghku hpe mung manu mana chyip up ai na e, kum da ai, ndai gaw anhte gaw sa htim gasat la, hpa law, nya law nga gaw, gara hku na mai byin na e. Anhte gaw rit kadawn zawn zawn hte kaji kajaw, i ngaw ni i tsun nga nga gaw, la masi hpe mwi la de ha re, ba nya ngu baw she, na na i, dai zawn ni hpe pyi, ndai zawn ni galu kaba sai manu mana re masha ni hpe sa htim gasat na gaw, Karai Kasang Yehova gaw anhte hpe taw sa si kau shangun na matu, ndai nam mali gaw i, yawng sa si na matu, shangun ai she sai, galaw shangun ai she sai i, anhte a kasha ni, ndai madu jan kasha ni gaw, hpyen wa, limyet tai na matu she, anhte hpe Karai Kasang ni sa shangun san ai, nga na pawt ma ai, i, gumlu gumlang galaw ma ai, da. Dai majaw Karai Kasang gaw grai pawt ni na i, nhtoi 40 ya lang nga hte, dai Hkanan mung de shanhte hpe shang sha shangun sa, du sa na hkrun lam kaw na, bai nhtang kau shangun ai Karai Kasang gaw, dai nam 40 na mung kaw, 40 naw, naw yin kau i, ndai 40 ya lu na hpe, lani mi hpe, laning mi hku na i, Karai Kasang bai shajat kau ya na, 40 naw bai kayin lau yin kau shangun ai lam hpe mu da lu ai. Rai timung ya, Yawshu woi awn ai hte, kalang bai ndai sha bai du wa sai. Moi kaji kawa ni 40 ning ndai shara kaw du shaloi, Karai Kasang hpe aput angun gumlu gumlang nga majaw, Karai Kasang gaw grai pawt ni na e, ndai ni hpe gaw, kalang ta yawng pyi Karai Kasang gaw shamyit kau na tsun ai shaloi, Mawshe gaw, tawngban tawngse Karai Kasang e hkum galaw lu, nang dai hku she galaw dat yang gaw, nang kaw dai hku she galaw dat yang gaw, masha ni tsun sha byin mat na, i, nang dai Israela amyu masha ni hpe Egutu na woi wa na nang mali kaw yawng hpe sat kau da, nga byin mat na, nang ni hkrak na lu hpa ni a, i, Mawshe hku lai byin, tsun ai hku nga, Chyum laika hti wa yu ai, dai hku tsun ga nga, dai hku tsun ai shaloi Karai Kasang mung myit shayawm na e, shanhte hpe dai nam mali kaw 40 bai kayin hkawm kau shangun ai shaloi, ya, Yawshu woi awn ai na, Mawshe mung si mat sai, hpun ni nhpu ni, hpun ni lahta ni yawng si, hpun ni nhpu ni hte, nhpu na ni hte, dai kyin yu sa yu shaloi, ga kaja, shiga kaja gun wa ai ndai, Yawshu yan Hkalep sha lawm rai nna, Hkanan mung de shang wa na mu ya. Ndai makau kaw bai du sai, Yawdan hka makau kaw du wa sai, i. Moi ndai makau du wa de, shanhte amyu myu nga na, bai nhtang mi kau shangun ai. Ya 40 ning na ai hpang, ndai sha bai shanhte du wa shaloi, shanhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte, Karai Kasang matsun ai hku galaw ma ai, i. Galaw ai ngu shaloi, ndai gaw e, shawng nna wora de, Hkanan mung de shang wa na matu Yawdan hka hpe shawng rap ra bang nga. Ndai Yawdan hka rap ngut ai hpang she, Yerihko bung hku ngu ai ndai Hkanan mung a yu yu na i, yu daga ngu na myen hku tsun na, ndai hpe shanhte naw wa hpyak kau ra. Hpyak ngut ai hpang she, Ai mare ngu ni du na, dai ngut ai hpang she, oh, madu mahkraw ni e, Karai Kasang shanhte hpe jaw na, Hkanan mung hpe shanhte hpe dai hpang, langai hpang ngai, langai hpang ngai, gasat zing la na hkawhkam Karai Kasang gaw jaw da ya. Ya ndai Yerihko bung hku ni hpe hpyak na law, hka law, nya law ni, step langai, step hkawng sut de she, law law se shanhte ndai Yawdan hka hpe rap ra ai nga ai. Dai shaloi anhte ndai gaw sharin na lam hta, ndai Yawdan hka hpe rap ai hkying ten hta da, Israela amyu masha ni gaw i ga ya, ndai Yawdan hka gaw ya Israel mung de sa ai ni, i nkau gaw dai Yawdan hka gaw galak bai, hkalup hkam ai nga na Facebook ntsa kan sumla ni mara wa ya, hka wa ni ngai yawng gaw, hkye nna tsawm n tsawm e, ngai gaw, ngai na ni gaw gaw, gaw n sa hkam gwi na gaw ni, ngai na ni gaw ye, ngai ni mat ai zawn san ai, ngai n tsawm ai, sa sing sa shin ai mung she yu yawng nga, makau hkan ni e, sing ra baw ni hte, asen sen seng n galaw da ni, dai ni, ing ing rai na, hkru hkru rai byin taw ai, grai ma n kaba kaji ting dai ten hta, ma, Yawdan hka mung grai kaba hka gaw n re ai da. Rai timung ndai Yawshu woi awn ai Israela amyu masha ni hkawm sa wa na ahkying ten gaw, ndai nlung ta nga tsun ni, Chyum laika gaw. Dai ahkying ten gaw, ang sha wa dai hka wa loi kaba taw da. Shaloi pe 5 pe 6 ram sha sung ai wa she, dai ten gaw pe 10 jan ram gaw sung taw ahkying ten re ai ngu hpe chye lu ai. Dai majaw, ndai hpe rap na matu wa, dai shaloi, ndai masha kaba wa nga ni hka chye hpung yawt ai Yeku champion zawn lawm ai ni, ndai pe 10 ram sha sung ram hpe gaw, i, nau ma n dap ai re majaw, pang lai zawn zawn n re majaw, lu hpung yawt mat wa na, atsam ni nga ai ni mung lawm na re. Rai timung, naw kaji ai i ma chyangai ni lawm na, ma kanu ni, hkum gawng di ai kanu ni lawm na, asak kaba sai hkum grai dingla ni lawm na, ndai zawn e masha wunawng wuwa hte wa, dai na masha me mi nga na, lai di na matu n mai byin ai, grai yak ai i. Dai majaw, ya daw shanhte kalang bai e, myit sai, myit ai hkying dan hta, shanhte hpe e, Yawshu gaw tsun ai, Karai Kasang a matsun nga ai hte maren anhte ndai hpe shanhte lai di na matu galaw ai. Dai majaw Karai Kasang gaw gara hku matsun ai i, tsun ai i, ngu shaloi she, nanhte a Karai Kasang Yehova a ga shaka sumpu hte sumpu hpai ai hkinjawng Lewi masha ni hpe mu jang, nanhte mung hkan rawt nang na rai myit dai, nga i. Ndai gaw e, hka rap wa na matu, Yawdan hka hpe rap na matu, Karai Kasang a sumpu hpai ai, ndai sumpu hpe hpai ai hkinjawng ni shawng rap na, dai ni shawng kabye hpang na, dai na she, ndai hpe nanhte yu nna lai sa wa ra ai, nga, ndai Yawshu laika daw kaba 3 gaw hti wa yu shaloi mu mada lu ai. Ndai gaw hti yu shaloi, gara hku sharin la lu ai i ngu shaloi, Karai Kasang a mungga hpe anhte atsi lu na hkawm sa ai ten hta, anhte a shawng gaw e, Yawdan hka zawn zawn rai nna, lai di ra ai, anhte a prat hkrun lam hta e, o, Karai Kasang anhte hpe jaw mayu ai chyeju sumli ni hpe hkam la lu na, anhte ra ai awng dang lam hpe lu la mayu na, dai hte hkawm sa wa ai hkying ten hta, Yawdan hka zawn rai na shawng gaw pat taw ai lam, anhte lai di ra ai lam nga na re ai. Kadai kaw mung kadai a lam hta Yawdan hka ngai hte ngai n bung na, nkau gaw machyi ai tsin yang, nkau gaw ja gumhpraw malup na tam shakut ra ai Yawdan hka, nkau gaw i grai na, grai, tsun nga nga yang, ndai mung masa lam shakut ai na, amyu myu le i ndai zawn hta shakut la na, lai di la ra ai Yawdan hka, ngai hte ngai bung jai bung na, rai timung, lai gaw lai di ra taw nga, ndai hka nga na re ai. Dai shaloi, ya Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang matsun ai hte maren e, ndai sakse sumpu hpe yu atsi na, ndai sakse sumpu hpe hpai ni shawng rap na, dai hpe atsi yu na hkawm sa wa na matu, mungga gaw tsun da, mu mada lu nga hku re ai. Dai majaw, dai ni, Chyum laika nhtoi masat laban hta ngai n-gun jaw mayu na, anhte n-gun la mayu gaw i, Karai Kasang a mungga ngu ai anhte gaw i, nga ai anhte hpe jaw da, ndai hpe yu atsi nna, anhte shawng lam de hkawm sa wa ai shaloi, Yawdan hka de mung e lai di ra, rap di ra lam hpe anhte gaw atsawm sha na lai di lu na re ai. Ya ndai Israela amyu masha ni, Karai Kasang tsun ai hte maren, ndai hkinjawng ni, Lewi hkinjawng ni, Karai Kasang a sakse sumpu hpai ni shawng, hka hpe kabye dat ai hte, hka gaw kalang ta hkyep mat ai, ngu hpe chye lu ai. Hkyep mat ai gaw, ndai hkarang ni masai hkyep mat ai gaw she, Israela amyu masha ni a pyaw sha na kabye nna lai sa wa ai. Dai zawn lai sa wa ai shaloi mung tsun da ai. Rai timung, sumpu hte nanhte a lapran e dawng 2000 daram shagang na rai myit dai, nga na, ndai gaw tsun da. I, Karai Kasang a sakse sumpu hpe nanhte yu azi ra lu. Dai shaloi yu azi shaloi nkau gaw, i, ngai gaw woi mung re, tsan tsan yang n mu mat ai, ngai zawn e le, dai mi ni nna, htep htep nna hkan nang na re, n mai ai, dawng 2000 na. Ngai dawng 2000 hpe bai tam yu shaloi gaw, 8900 ram re ai da, mai mi gaw n du le ye. Mai mi gaw n du, ndai lam kaw na, yu azi na hkan ra gaw rai nga, i, myit she pyet mat na i hkrit ra ai majaw, kahtet na mung mai, kahtet na hkawm yang mung si wa ai. Dai majaw, dai dawng 2000 gang di na, azi na, yu na, sa ra ai ngu hpe, mungga wa mungga lu ai. Ndai gaw, gara hku myit lu ai nga, kalang na anhte sa taw na, mungga hpe azi yu na, hkawm ra, sa hkrung lam, hkawm sa ra ngu shaloi, anhte makau grup yin gaw yu na grai law i, myit ningshe shang na zawn re ni i, madu masha hku na ya anhte, n du hkawm ai shara hkan, ndai tour guide ni hte anhte hkawm ai mungga, shanhte wa, ndai gaw yu na hkawm yaw nga shaloi, anhte, i, grai tsawm ai wa, grai mu ai madu masha, grai mu ai law na, sa mu ni wa, rai kun ye, yu taw, wa de myit hte pyet masai, mu masha ya, ga wa rai wa sa, hkying bai tam, ma la rai ye. Wora wa lama byin yen le madun taw ai ye, grai mau na sut sut ai, grai mi chyan mada yu taw hte, aw, ngai hpe lam madun taw ai gaw, i, myit hte pyet ai, ngai mu mat ai shaloi, lam dam mat nga ai hte. Rai timung, mungkan ga sa asak hkrung nga yu na, agung alau gaw lam amyu myu rai na, ya ndai Israela amyu masha ni gaw, dai sumpu hpe azi yu na hkawm ra ai ngu shaloi, makau de i, ginhka hpe hprung nga hpe sa wa na kun law, ngai myit ai sha rai. Rai timung, dai ni chyan mada naw na matu n rai, Karai Kasang a matsun gaw, sakse sumpu hpai hkinjawng de hpe, nanhte dawng 2000 gang di na yu ra ai. Lai mi tsan ai law, lai mi ni law n mai, awe mung law, ni mung rai majaw naw, n mu ai na n mai, tsun ai. Yu na, azi yu na, sa u, nga na, Chyum laika mungga wa tsun da hpe mung da lu ai. Dai shanhte ndai mu sa shaloi, atsawm sha na, Yawdan hka hpe lu rap ma ai. Ndai Yawdan hka gaw, tsun ga nga yang gaw, shanhte Israela amyu masha ni hku na, anhte gaw ndai kaga lam gaw nga ai, rai timung, ndai Yawdan hka hku she rap na re hku na, shanhte shanhte chyan hpan la, shanhte shanhte pau la ai, Karai Kasang nan rap shangun ai hka rai nga ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta, shawng kaw e lai di wa na lam hta, langai hte langai n bung ai, lai di ra ai, i, hkum pat da lam amyu myu nga na re. Ndai shaloi, ndai gaw Karai Kasang lai nan lai di shangun ai lam rai na re ngu na anhte myit na hkam la ai. Mai hpa hpa na ndai zawn mayak du taw ai. Rai u ga, Karai Kasang lai di shangun mayu majaw, nang kaw ndai mayak du ai ni re. Hpa n ra, mungga hpe azi yu na, Karai Kasang hte rau lai di shaloi anhte gaw, atsawm sha na, lai di lu na re ai, ye. Ya ndai, Chyum lai, sakse sumpu hpai ni hpe shawng kaw hkawm ai gaw lachyum nga ai, ye. Kai, ngai gaw hpang kaw na hkawm na sakse sumpu hpai ni gaw hpang kaw hkawm na, nanhte dagu hkawm u, hkawm u, hka n tsang ra ai, hpang hkrit ra, ngu ning mai. Rai timung, ndai gaw Karai Kasang hpa baw hpe chye na shangun mayu i ngu shaloi, Karai Kasang gaw anhte a asak hkrung lam hta, nang ngai anhte hkawm sa wa, shi gaw galoi mung anhte a shawng kaw galoi mung nga nga ai, ngu hpe chye shangun mayu ai. Nang hkrai n re, nang hkum hkrit hkum sa, na a shawng kaw ngai galoi mung nga, na a hkrun lam hpe ngai galoi mung makawp maga ya nga ai, yu nga ai, lam madun nga ai, ngu ai hpe chye shangun mayu lam rai nga ai. Dai majaw, ndai hkinjawng ni sakse sumpu hpai ni, Chyum, ndai sumpu hpe hpai na shawng kaw shanhte hkawm sa ngu gaw, Karai Kasang anhte a shawng kaw anhte hte galoi mung rau rai nga ai, ngu ai hpe chye shangun mayu chyum rai nga ai. Dai ni tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a mungga gaw anhte langai hkrai asak hkrung lam hpe mi shading ya ai, kaja ai hte n kaja hpe chye hkra lu na matu lam woi ai, Karai Kasang ra sharawng ai asak hkrung lam hkawm sa lu na matu, ndai mungga gaw anhte hpe galoi mung lam matsun lam madun nga ai re ai. Ndai mungga hpe azi yu na hkawm sa shaloi she, anhte du mayu ai lam e, anhte maw ai lam e, Karai Kasang du shangun mayu ai pandung de, anhte du wa lu na re ai. Karai Kasang anhte hpe majoi mi e na, dat da ai, hkawm shangun ai n re, shi a matsun hte hkrak, shi galaw shangun ai gaw hkrak ai na, hkan galaw ai, madat mara hkan nang hkan sa ai shaloi, anhte a matu mahkra hpe shi lit la ya ai Karai Kasang rai nga ai. Ya ndai Yawdan hka rap mung, rap mung, grai sung ai mi rai nna, yu na chyam hpan na ye, hka sang, hka li chye galaw, li chye galaw la nna, ngai hpang ngai ga ga, nanhte masha sen wan hku lang na mi n lu rai wa, ning gaw mi rap la mu, kabu kaga n kabai da ai, gara hku rap na, gara hku galaw na, matsun na, dai hte maren shi nan shawng kaw nga di na, woi awn ai shaloi, shi a hpang azi yu let, mungga hpe azi yu na, ndai sumpu hpe azi yu na, hkawm sa wa ai hkying ten hta i, awng dang ai lam hpe, Karai Kasang shanhte hpe du shangun mayu ai shara de, tsawm sha na, du wa lu ai, ngu hpe mungga wa na, anhte hpe mungga shangun nga ai re ai. Dai ni tsawra ai nu wa ni, Chyum laika masat n rai la, ndai Chyum laika gaw, anhte langai hkrai asak hkrung lam a matu, Hkristan lai sai a ni a matu, Karai Kasang a kashu kasha tai ai ni a matu, manu dan dik ai, i, jahpu manu, dawdan n lu ai, laika rai nga ai. Ndai Israela amyu masha ni, Ju masha ni gaw da, ma ni hpe kaji wa ai hte, ndai aya ta nna e, namchyim hpe chye hkam sha wa hkring ai, Chyum laika gaw ndai lagat ntsin hpe ja na mata shangun ai ga. Dai shaloi sha ma ni a nan kaba wa hte, chye wa hte, oh, ndai Chyum laika gaw ndai zawn du ai rai nga ai, mu ai rai nga ai, ngu hpe chye kau shangun ai, nga tsun ai. Dai ni anhte Chyum laika mata ai mada gaw n re ni, rai timung, dai hku ni chye sharin ai ni gaw n rai timung, shanhte Chyum laika gaw kadi rawng manu shadan ai, hkan nang hkan sa tsaw ra ai, shi a kashu kasha ni gaw ndai hku hkan nang hkan sa na, Chyum laika mung hkrak na asak hkrung ai shaloi, Karai Kasang a chyeju sali nna, anhte a matu sha re ai, anhte a matu re ai ngu hpe, Chyum laika a namchyim hpe chye shangun mayu jaw, ndai zawn galaw ai, ngu hpe mung nga ga ai, chye lu ai. Dan jaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang a hkrak dik ai mungga matsun, awng dang lang a npawt, hkamja lam a npawt, mahkra mahkra a npawt, anhte hpe tsaw ra ai, Karai Kasang a mungga Chyum laika dai ni anhte hte rau re ai, ndai hpe azi yu let, matu na anhte a shawng lam asak hkrung lam hta hkawm sa wa ga, Karai Kasang a mungga hpe azi yu shaloi, agung lau lam ni nga na re ai, rai timung, azi yu nga ai ten hta, mahkra hpe dam manga lu na, n-gun atsam ndai mungga kaw na sha lu la nga ai re ai. Dai majaw, Chyum laika hpe hti ga, hti let hkan nang hkan sa na, Karai Kasang kaw na lak lai ai chyeju ni hpe matut na bai hkam la lu ai ni tai sa wa ga, nna Karai Kasang a mungga hpe ndai na woi myit mang let n-gun atsam lu la, Karai Kasang e chyeju kaba sai, nang hpe Karai Kasang matut na shaman ya nga u ga.